pasa, youtubers troyanos? Yo digo un nuevo video para el canal. Vamos a comenzar con un nuevo juego que se llama Slime Rancher. Vamos a comenzar un nuevo juego y más adelante les explicaré de qué se trata y nada, comencemos. ¿Cómo lo llamaremos? Nick, nuestros iniciales como siempre, la N, Ninja y por supuesto la A de Destroyer. Vamos a ver. Creo que pueden poner robóticos, vamos a ver. Pues uno de verdad. Vamos a ver. Pues vamos a comenzar, vamos a ver. Pues tenemos las zanahorias. Pues yo ya he jugado esto. Mir tal vez no. Bueno. Al Destroyer casi no ha jugado esto, así que... Hoy es mi primer día jugando este juego. Vamos a ver. Vamos a coger esto de los pines slime. Pues el juego consiste en coger todas esas criaturitas. Tío, espero que este más o menos está liando. No lo veía. A ver, vamos a ver. Ven Cojamos. con papá. Tú también. Sí, cojamos todo esto. Entonces tú le coges. Ostras, que no quiero coger eso. Y entonces tú haces cárceles para ponerlos adentro. Y una vez que los tengas adentro, les ponen la comida. Y esa comida hacen popó. Y ese popó les explicaré para qué sirve. Es para meterlos a una máquina. Tenemos 250 de monedas, si lo pueden ver. Y lo metemos acá. Y ahora tenemos 9 monedas. Por lo que nos dan 11 monedas por cada flor que ponemos ahí. Pero como tenemos hartos, porque hay muchos slime, pero hay que salir a buscarlos. No solo aquí, porque afuera hay más tierra. Vamos a buscar. Pues aquí tenemos un plot. Ostras, que no puedo. Vamos a comenzar. Tenemos todo esto, lo del normal de Allá hay muchos. pero solo quiero uno. Creo que coger otro. Se puede arrancar las frutas, tenemos otras frutas, todo eso. Vamos a coger más zanahorias. Nada más. Y estos cajas sirven para eso. Tú los coges y toma contra la pared. ¡Oh, tenemos un gatete! Gatito. Un gatete, bueno. Un gatete. Un gatete. Pues a mí me gusta decirle los gatitos. Sí. Tenemos un Tabi Slime. Lo tienes, ahí lo tienes. Vamos a dejar esto por acá y cojamos la gallina. Ahí lo tienes. Vamos a ir a nuestro rancho y a meterlos a las jaulitas. Vamos a dejar esto por aquí. Y vamos a crear otra jaula. Ahí lo tienes. Y vamos a comenzar. Vamos a colocar esto. Vamos a colocamos. Y tenemos otra jaula. Por eso es que me gusta colocar. Vamos ahí. Pero hay que alimentarlo. No todos los slime comen zanahorias, frutas y zanahorias como este. Como ven ahí le tiro y no come. A él no le gusta. Pero si le tiramos una gallina, ahí lo tienes. Se lo come de una. Sé que los gatetes son... los gatitos son carnívoros y comenzaremos a hacer nuestro rancho y vamos a comenzar por todo esto. Son los que tenemos 60, pues no nos da mucho. Quiero que a lo largo de esta serie que vamos a hacer, quiero que salga un slime dorado. Es uno de los mejores de todos. Ya tener otros flor. Vamos a coger todos estos clones, Este es el pink slime, no me gusta. Coger más zanahorias. Los slime no los quiero, ya tengo demasiados. Pues es que a mí no me gusta tener por exceso porque pues se pueden escapar.
Sí, porque todos se arruman encima de otros y se escapan. Más adelante haremos más... Más slime. No, haremos más cárceles para poder coger los slimes. Aquí tengo más zanahorias, tío. Bueno, ahorita echaremos todos esos slimes que no queremos. Así que no los queremos. No los queremos y se van. Ah, de hecho vamos a echarlos ya porque... Ojo, que les quiero mostrar una cosa, pero... Mira esa cosita chiquitica que se acaba de caer. Y mira la cosita que se ve allá. Parece un o es un slime Es un slime, pero... muy gigante. A este gordito de acá le vamos a echar toda la comida que podamos. Traga todas las zanahorias que quieres, gordo feo. Y le vamos a echar las frutas y todo eso. Él nos da unas llaves. Vamos a cogerlo. Dame más frutas. Aquí de nuevo más frutas, tío. Aquí hay muchas frutas. Vamos, recoge más para alimentar a ese gordito. Siempre que me acerco me pide comer, tío. Bueno, y pues no interesa si lo dejamos ahí por un rato. Porque no se va a llenar. Porque se va a mantener lleno. Vamos a buscar más frutas y volveremos. Vamos a ver. Aquí por aquí. Ah, y aquí vienen unos nuevos slime. Aquí tenemos Un gatete. ¡Oh! No lo puedo creer, Un gatete. tío. No lo puedo Una gallina. creer. No Otra lo gallina. puedo creer. No lo puedo creer, tío. No lo puedo creer. Un slime de oro, un slime de oro, tío. Un slime de oro, un slime de oro. Un slime de oro, no lo puedo creer. ¿Qué he hecho? ¿Será que es cierto? No lo puedo creer, tío. No lo puedo creer. Ven aquí. Tenemos la poco fruta, tenemos la poco fruta, tenemos la poco fruta. Cómelo, tío. Cómelo tú. Lo tenemos, mi Golplon. Lo hicimos. Mi Golplon, no lo puedo creer, tío, no lo puedo creer. No lo puedo creer, tío. No lo puedo creer. Y yo. No lo puedo creer. No lo podemos creer. No lo podemos creer, tío. No lo creemos y no lo vamos a creer. No lo creemos, tío. O sea, comenzamos nuestro primer día de videojuegos Y y ahí lo tienes, un flor dorado. No lo puedo creer. No los O podemos sea, creer. qué épico, carajo, tío. No lo puedo creer, qué épico. Les aseguro que no tenemos ningún bug ni nada de eso, porque nosotros no nos gusta trabajar con eso. Sé lo que los estoy diciendo. Y tenemos los Golplon. No lo puedo creer. No lo puedo creer, no lo puedo creer, tío. Más gatetes. Vamos a coger 4 porque ya tenemos uno y a mí me gusta tener 5 cada uno. Oh, y los van... Tenemos... Esto los voy a echar porque, o sea, sí, están chéveres, pero necesito primero los gatetes. Acá. Los gatetes, tío. Creo que escuché el alimento de los gatetes. No, ¿sabes qué? Los gatetes son muy difíciles por lo que comen carne. Me parece que los gatetes son más difíciles de... Ay, como ven, este gato se fusionó con uno rosado. Así que por eso se vuelven así, si no sabían. ¿Sabes qué? Voy a coger primero los azules, el gatete que tengo allá, lo voy a dejar ir. Ahí lo tienes. Estos... Oh, tío, que me muero, tío. Tenemos un rock slime. Y por allá hay más gordos. Por acá hay un gordo. Quiere... Ah, míralo, aquí está. Otro gordo feo. Otro gordo. Ahí están los partidos por todos lados. Sí, ese es un gato y el otro es un boss. Es que... O sea, si uno se fusiona... Es que todavía no me lo creo. No me lo creo, tío. Si uno se fusiona, ¿se pueden conformar un gordo? Tal vez. Es que no me lo creo. Como en... Miren, un flor dorado, tío. Un flor dorado. O sea... No me lo creo. No me lo creo, tío. No me lo creo. Tío, todo el tonto video. Señor. Carajo. Bueno. Por eso lo arreglamos. Y ¿saben qué?
tenemos un plor dorado. Eso es lo que interesa al carajo con todo el mundo, tío. Así que hay que Ostras, escondernos. estos son los malos, tío, Tenemos que escondernos. que se comen a los estos. Tío, hay que hay que huir. Sí. Esperen, voy a pausar un momento el videito. Vamos a no se puede. Vamos a seguir continuando. Perdón si no se ve la energía que tengo. Sé que no se ve, pero lo regalaremos. Esos son los fallos que tenemos. Pues estamos comenzando con esto, así que no nos culpen. Vamos a poner el rock slime. Sé que lo colocamos, pero vamos a colocar aquí. Activar. No, vamos a colocar un asilo. No. Es para guardar slimes y cosas así, y poco frutas y todo eso. Así que tenemos que buscar hartos slime. Vamos a dejar este acá. Vamos a ver si conseguimos. Porque quiero conseguir. Sé que ya está de noche. Miren, el plor dorado vale 244. ¿Cuánto? 244 monedas, como lo ven. Y el más carito de todos vale 46 monedas. No lo puedo creer. Y tenemos aquí ¿Qué no es un 244? plor dorado, carajo. No lo puedo creer. O sea, hay de roca, hay rosados de toda la vida, luciérnagas, gatetes, tóxicos, de lava, de miel, de agua. Hay unos zorros, unos hunter slime y el mejor de todos, el slime de oro. No lo puedo creer, es que, o sea, tenemos nuestro slime de oro, carajo. O sea, se los prometo, no tengo ningún No mod. tenemos ninguna idea ni nada de eso. No tenemos ningún mod, carajo, no tenemos. O sea, Se los decimos de una, no tenemos ningún mob. O sea, no lo puedo creer. No lo puedo creer. Yo no lo creo. O sea, que nos aparezca así de la nada un plor dorado para el canal. Para el canal, tío. Para el canal. Tengo otro mundo. Pero ese mundo no tengo ningún plor dorado. No me he encontrado ningún en ese mundo que tengo. No me he encontrado ningún plor dorado. Lo quiero guardar y cuando esté en momento de crisis lo utilizo. Pero no lo quiero utilizar. No lo quiero utilizar, tío. No lo quiero utilizar. Carajo, que quiero todas estas vainas. Vamos a dejar los slime de acá. Vamos a dejar los pin... no, los pinplor, no, las poco frutas y lo vamos a dejar aquí. O vamos a ir por los gorplon. No, tío, que he hecho al gorplon. Que lo he hecho. Vamos a dejar los pinplon. Estoy a punto de comprar el asilo. Quiero comprar el asilo para poder entrar, poner el plor dorado. Aquí lo tenemos, o sea, que no lo puedo creer, míralo. Oh, tío, no lo puedo creer. ¿Y cómo lo es, Jamir? Ostras, ¡Uy, hostia! Que es el primer día en que juega esto, o sea, no le gusta nada de esto, no sé por qué le gusta. No sé si ustedes saben los videojuegos de GTA. A él le gusta eso, pero, o sea... Pues sí. En el futuro subiremos más videos Se los prometeremos. Y todo eso, así que estén pendientes, estén activos y no olviden darle like a este video y suscribirse si es el primer video que ven de nuestro canal. Y adiós. ¿Cómo así que adiós? ¿Cómo así que adiós? O sea, no hemos terminado, vamos a seguir con esto. ¿Qué te pasa? O sea, sí, eso, sé que lo dejamos al final, pero no hemos terminado con todo eso. O sea, el capítulo no acaba aquí. Tenemos nuestro plor donado, tenemos el pinplor. O sea, ¿qué más se puede pedir? Estamos a punto de comprar el asilo para poder dejar... no descansaremos para conseguir todos los slime de oro. Tenemos los 450 para comprar el asilo. Creo que pondré el asilo. Iremos a buscar más. Vea, tenemos, o sea, quedó en cero, tío. Vamos a poner
nuestra belleza. Lo complementa, tío. El Pink Lord. Los Spin Slime que se vayan a las nalgas. Vamos a ver cómo caen, A la mierda. como papas saladas, tío. Vamos a colocar los chicados. Vamos a colocárselos a este. Tal vez a él le guste, no quiera. Tío, o sea, que, o sea, mira la cara de... vamos a conseguir una gallina, sea como sea. Pues nuestra suerte. Encontramos la carnada. O sea, nuestra suerte está de ostras. Miren. No lo puedo creer. Nuestra suerte está de ostras. O sea, digo, vamos a comprar una gallina y no la encontramos. Estamos de buena suerte, tío. ¿Sabes por qué? Porque nosotros somos... Cracks. Así es. Un slime. Estos sonaditos casi normales, pero no los cogeremos ahora. Miren, se fusionaron. O sea, esos andan por ahí sueltos, carajo. Pero si les damos tu comida, esos dan harto, tío. Bueno, vamos a ir a... Quiero soltar al gatete que puede morir. No entienden, no. Muy fácil. Ostras, es que aquí encontramos nuestro tron dorado. O sea, es que no lo puedo creer, no teníamos ningún mod. Se los puedo jurar. Como Nick ya les dice, no tenemos ningún mod, se los juramos. Carajo, no tenemos ningún mod. Tenemos nuestro mundo. Creo que en el próximo capítulo de esta serie esto no lo manejaré yo, sino lo manejará Alex. Sé que no sabe jugar ni nada, pero tenemos que enseñarle, ¿vale, tío? Sí, lo sé. Igualmente seré un crack jugando esto. Bueno, eso lo tendremos que ver porque no me pasará a mi tío. Oh, ya lo veremos. Lo veremos. Pues vamos a... Bueno, sigue jugando en vez de hablar. Sí, pues vamos a ver qué nuevas cosas tenemos. Mira, vamos a poner esos planos. Tío, que no quiero más. Tenemos los gatetes, los de toda la vida. Tenemos... tío, que lo iba a coger. LOL. Ahora tenemos los pink plan, bla, bla, bla. Bueno, los tenemos los gatetes, los de roca, pero en el próximo capítulo los cogeremos y los mejoraremos hasta el gato este. Y vamos por ostras, tío, que si se cae se muere, tío. Vamos a intentar porque es muy peligroso. Por aquí hay unos malos. Y por aquí está la la Q-Berry, digo. ¿Qué digo, tío? La Q-Berry. Vamos a colocar un cultivo. Por allá hay una llave. Tenemos que explotar el gordo este, el que yo puse. ¿El gordete? El gordete este de rosadito. Lo tenemos que explotar para que nos dé una llave. Y podremos sacarlo, tío. Sacar todos. Aquí. Tío, que tenemos otras Q-Berry. Nuestra suerte. Tío, tenemos demasiada suerte. No, tío. Otra que se lo comió. Vete a la mierda. LOL, que estos están hambrientos. Si voy a botar a mi gatete, sé que da mucha lástima porque está guapísimo el slime de gatete este. Pero no sé, tenemos que dejarlo porque, o sea, no tenemos gallinas, no tenemos cultivo de gallinas para darle de comer. Por ahí que nos encontramos las QBR y las zanahorias, tío, pero ¿han visto gallinas? La única gallina que hemos conseguido cerca es esa gallina. Nos encontramos ahí en nuestra ranch. Yo he visto una gallina. Pues todo el mundo hemos visto una gallina. Pero en el juego, yo vi una gallina. Tío. La acabé de ver ayer y hoy. O sea, ¿qué pasa con tu mentalidad? ¿Qué pasa? No, se lo están comiendo la comida, tío. Malditos, tío. Tranquilo, llegué yo para bajárselos para mí, carajo, para mí. Lo tienen, no, para otros.
Ah, ya tenemos de todas las coman, coman, ahora sí pueden comer. Ya tengo eso. Vamos a dejar el tabi flor. El tabi flor, Pablo. Ahí está mi hermanito. Que tiene Como que ya saben, hacer en el silencio. capítulo anterior, el animalito. ¿Cuál capítulo anterior? Es que hemos hecho un video fail, pero todavía no lo hemos subido. Entonces, Pablo, podrías hacer silencio. Estamos grabando. Y nada, vamos a poner. Vamos a echarle todas las frutas. Oh, se fusionaron, tío, no lo creo. No lo creo, se fusionaron. Porque vamos a colocar todos los pimplón. Los pimplón. Aquí los vamos a poner. Vamos, toma, vomita. Ahí lo tienes. Ay, no sé qué hacer. Bueno, ven aquí, chiquito, ven aquí, Tabiplón. Te echaremos lo menos, pero tenemos que sacarlo. Lo sacaremos. Adiós, amiguito, que descanses. Bueno, ya eres libre. Pensé que iba a quedar mejor, más cerca. Pero vamos sacar todo esto. El próximo video va a ser otros que me quieren morder. Me están mordiendo. Vamos a ver. Oh, maldito. El gordo me está mordiendo. ¿Pero qué pasa contigo? Fuera de aquí, tío. Fuera. Sí. Ostras, que no se quiere ir. Oh, Dios. Se quiere ir. Se enamoró de ti, Nikia. Ah, tío, pues vaya, tío. ¿Terminaron ya tan rápido? Bueno. Ah, tenemos las zanahorias. Uf, no sabes que las vamos a botar. No las necesito. Ah, bueno, vamos a dejárselas. Vamos a dejárselas para el gordete. Para el gordete este. Ay, no puedo coger más, tío. No puedo coger más. Bueno, vamos a recolectar carrots ahora. O sea, Zanahorias. Para el nerdito que no sepa qué son carrots. Pues zanahorias. Zanahorias. Ay. Se dice en Ah, inglés. pues aprende inglés con Ninja y al extraño. Vamos a llevar las carrots. Vamos a llevarle las carrots. Y bueno, mi hermano está molestando y estamos grabando. Le he dicho y no me quiere hacer caso, tío. come. Come. Tío, Vamos. cuidado, ya va a explotar, tío. Ya va a explotar. Lo tenemos. Lo tenemos, tío. La llave que les había dicho. ¿Qué más podemos pedir en este episodio? Tenemos nuestro gordo. Ah, maldito pleno. Sí que tenemos mucha suerte. Tío, tenemos los rábanos. Las carrots. Oh, tío, ¿qué pasa? Tenemos todo eso. Tenemos las poco frutas, no nos caen. Y nada, pues aquí tenemos nuestro primer episodio que ha salido de lo mejor. O sea, tenemos nuestro Golden Slime. Hemos explotado. No sé qué más decir en este episodio. Y llevaremos esto y con esto concluiremos el episodio de hoy. Ha estado de lo mejor. Muy Ostras, bien. que me... En el próximo capítulo abriremos la puerta y viremos y surcaremos todo lo que se nos venga encima, carajo. Lo que se nos dé la regalada gana. Y nada, vamos a concluir con esto, vamos a echar... Aquí tenemos otras cosas, o sea... Sí, parecemos ricos de cosas. Dejemos los chicados aquí, los pollitos estos chiquiticos. Vamos a dejar los cubarris. Tenemos nuestro plan. Vamos a ver si tengo espacio para dejar las cubarris. Es que si... Vamos a ver. No tengo. Vale 500 pesos.
Bueno, vamos a ver qué más. Si eso ya producieron un carajo. Producieron popó. Están bravos, están bravos. Pues coman, tío, pues coman. Coman, que está gratis. Como no, maquinitas pensé es el pedófilo de ustedes. Uy, vamos a coger esto y espero que les haya gustado el video, que se suscriban y nos veremos hasta la próxima, amigos. Y como les decimos nuevamente, adiós. Sí. Y para terminar el episodio vamos a sacar volando su tonto que está fastidiando el rancho. Así. Otro que Despídete, se amigo. enamoró de ti. Despídete, amiguito. Hasta luego, youtubers. Hasta luego. Ahí lo tienes. Enamórate del agua.